Mosola ave ta latum ke jok thek. Ahan kitun pachome thekpik. Lake ma don mari atum lasi. Labangso lun kan amalin along kadokave ta itum alir ala, alir alon chipi lonang lapen. Dolang kekan itum kethek longji. Kekan lata isi okrang an mesen. Non ahut ake labang ke itum kekan, penang an arta dolo pulang kekan an mesen. Seta kekan kali ta isi okrang mesen apa. Lasi non mari atum, alanglitum ke urgent. Pinsomar ta kali. Alanglitum jutang jubat kivim aterang atum. Lasi penang kupon ekta pol lasi. Kadokave Lammet Lamchong kachinghon abangphu bangphi don atum sitame penang le kejutsi labangso ingdeng thomkep Karbi Lammet Amei. Kejutsi alun kan amalin along alir acham nangchipidunpo pusi kadokave. Tangsip thak bhai. Tangsip thak. Itum Karbi apindeng sumpot kachingthang. Pusi itum chingthang un-edet ti. Anam keso ajok itum chonam un-edet ti. Lasi don marli atum, non kan ke nanglitum thangnat ta matha nangnelo. Anam kejut kan nanglitum Karbi apindeng sumpot ason ason kachipendeng ason longpon ikpo lasi. Humri dam iknon prapjin pen Ejang Recho asopo kulat. Oh, neli long si. Jo. Na, utai kroi lo jo. Yo. Klanglo dei. Klanglaplo, klanglaplo. Klanglo dei sar nang ta ha. Klanglo kadokave ta. Klanglo, klanglo. Klar tan bha, ini li. Oh. Klanglo nang ta. Klanglo dei, nangtum ta klanglo. Klanglo, langmepik pi-an lo. Klanglo nang ta. Klanglo ma? Dak he, dei. Klar. Klarpik-an lo.